Arlong kelok Karbiang long pen angtan ke Georgia phan nijang Karbiang long arting along long isom pontang lo. Singhason hawar ke parlo Rongpong Monteron LP School along KSA hin pet education kam community awareness amai wadapon. Sirmumu LP School Apharman non prabjin pen Karbiang Autonomous Council tum kamat hapon akenak sot. Kadom normally pini karbedeli news ani kang sama beta long peneli thare mono sengti pini keceng sia beta arju ponik tha nijang Karbiang long so cheng ha war arting along arlong ke lok ki phur pen ang tan an ke jordam ji aphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram long hang pen long eke sompon Padui pai ni phai hini ar ni nijang Karbiang long district ke par lok so cheng ha war arting along arlong ke lok ki phur pen Karbiang long pen ang tan ke jor pon ji aphan Karbiang Autonomous Council pen long sompon tang lo bang so adim la ki nijang Karbiang long headquarter Khamren pen ka helo kilometer Flikebra pho so cheng ha war ke par lo arting along si arlong ke lok ki phur ke pangcheng pon ji aphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram long hang ar deng pen si long e ing kupon tang lo bang so kang pupon amaya long alhiaman pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram long hang Assam HOD Minister Jugen Mohan, Assam Mines and Mineral Minister Nandita Gorlasa, Anparta Karbiang long Autonomous Council long EM MAC atumta chetong dun renti. Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang pen kangpu amai long kaningji atengi Karbiang Autonomous Council phan trok cap an midu long dunji lapen Assam Sarkar mate contractor Priyanka Priti Borua abang phan flick cap an piponji posi pachinipon amren pen Bijaraming nang report Karbedeli News. Mines and Mineral Department ke itung tangka puisa long lipin la. Sita non pen abang ke itung Karbiang Autonomous Council ta 60% ke long po, la pen ke 40% ke Assam government po. Aprang itung long de kaita. Lagi ponan dame ma state government atom sicoya de. Sita non Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister dengdet pen, Chingwai Ching Sayang Wong pen iletum ke 60% pen bat bom pan 100% long lapen langpi along Karbi langpi along leta itum alang ta itum alang roita sa Karbi langpin pen anan ingkan lo hu SC hut pen cheng lok non an Congress government ta dolo sita itum revenue long lepin na sa non chief minister pen Chingwai Ching Sai pen itum phan ke cheng ke 6% nang people 12% morning kan ke nang people nang bat bom si iletum phan Karbiang Autonomous Council pen revenue nang peak polata 12% ke nang PG pusi alhamdulillah chak lo pen ke 6% ke minus tok jir pen il tumhan nang pier lo lasi Karbiang long yong si la higher revenue yong si bang lo pulong te tum akapre ka sayang deng tame imithanga king imithanga charge ab ji awar sai bang ke long ik non belek aworeng awar sai Karbiang Autonomous Council andar create ji puita akapre ka pechanji puita la bang ke tum Karbiang Autonomous Council aja kong lenduik po non nili laningkan pho angbong revenue ka pe bajia phan non unan ke nili bori ponji tapen claim pon momlo lasi tax department nili additional commissioner pen chenglok superintendent of tax pen chenglok inspector of tax pen chenglok pen an niltum dak woreng war sai pilo lasi ke bang jani ta ko ki ponji phan nitum bori pon ponji block that has been allotted. So we expect that after this block has been allotted, we will be having more of the revenue for the state, and then Karbiang Autonomous Council also will be having revenue of its share. So we expect that this type of revenues that we will be able to give it from the Mines and Mineral Department to the state is a challenging process. Sixth schedule, everywhere sixth schedule doesn't come, isn't it? So we have to look after the revenue. So when it comes to the revenue sector, it has to be the state as well as to the Autonomous Council, which is already told you. How do you find Pini pai ni phai ke thom ani Singhason ahawar Rongpong LP School along Karbilochale asong pen patir pi pon si education kam community awareness amai ke padodam Pini pai ni phai ke thom ani analo por phai ke hini apor malom pen Singhason ahawar ke par lokon jai pong ahi thi pen kilometer ke thom bakso se aka hello Rongpong Monteron LP School along KSA Jaipong branch ahin pen participate pon si education kam community awareness ke padopon bangso cerok tok amayalong koson pen zilo kachak de osomara tum kapaprang dun nang jima lapen api apotum posita me koson pen si osomar atum aphan kacelang dun nang jima lapen han bang pu bang phi atum aphan stame koson pen si methanga sai kapachik klem pam me jima
pusi KSA hin pen kachuneri padopon labang so mai long man peng pen kachetong don KSA Central Committee mai pusem son teron AGS Ajay Rong Chehon Rensing Rong Farostom England lapen School Management Committee Headmaster Teaching Staff atung lapen rong arah tempat chetong don pen maing samjin pen pacun pon pulun pen versi hanseripo Karbidene News Karbilo Charlie song ahin ben na jai pong na tu rong pong monti maro kali monteron na rong school ong nitum Karbilo Charlie song hin ben tok lang ahin chirok to kamay nang padolo jai pong branch pen si patir pi pono sinilitum kopi pot si tok lang hin dak nang binang kok ma labang so arong long je penangan na tu ke Charlie sumarum tame ke Charlie hin aning hang hi apuson se theklong no lapen labang so school om same ke Charlie tum students tame jum hoy song si tum theklong lo lapen labang so school ong theklong pen penan chini lo je lada hawara long tum de lada school ong tonde si nani akhelo lo puson si tok lo to jo no song si theklong sinil tum hin mage mathalo je aprang ben ladak de kali along ni tum karbiang long atokan lo dam lo je tum karbi lo Charlie song pen akemang ge je karbia khe tum atok amo long ta karbia khe tum bange lo ke Charlie theknang ji pusi ni tum bange aprang ben da kemang wang lo lapen la puson si ni tum dam bang bom lo si ladak arong long ta ni tum wang lo je penan dak guardians api apotum ben rong aso dak teachers headmaster tum ben chingki je thanong lo je alang li tum bustame ladak piniar ni pen bangke alang li tum tame asai cheklem pamni pu pusin tum hanang je thanun lo lapen dak teacher headmaster parents guardian tum dak kosong SMC president tum tame dak ni tum lon dak che ton lo jalang li tum bustame labang so school long ban ke bangjia ni ke students tame nang bat po lapen ke than tame alang li tum regular than po pusin tum han na dadak pen nang thanun Sirwomu LP School of Harman non prap jin pen mumarso tum lokasarle akisung aputhak prap jin pen Karbilang Autonomous Council atum kimathapon nang jia kenang sot Lakhain ko rahini Saropothar constituency angkang ke parlo paklang so lakhaini along Sirwomu English LP School lokasarle mumarso atum LKG pen ingdeng ho an lokasarle mumarso atum pangrum pet pen bang phokebra ke thom atum do Sirwomu English LP School laki Harokri sir kebra phokebra phon ingkan pen sipangching pon Bonta Karbianglong District Council ke do akhut pen non Karbianglong Autonomous Council mandat pen anta lokacharli awar sai kaching thur kawe pen lokacharli akrong print prelia sonsi manbom lang Sirwomu LP School along Pherangkia bitung pen kahomri dam akhut ahawar arat lapen thanbang atum pen Sirwomu LP English School aputhak lamthi nang pachini dona tengke non prapjin pen school kaching thur awar sai nang pipon nang po lokacharli mumarso atum lokacharli akisung keman school building mesen ave LKG pen ingdeng ho an mumarso atum lokacharli ahem circuit hini ahem along si pado tour pen si lo thanpon bom an chotlang landa kali si mumarso atum kangnia thayan ta ave Lo mati kitab kacebat adim tabe nasi prap jin pen bench desk blackboard chair table hei hui lapen lo charli mumarso atum kijui adim kapathua klam along boundary wall hei hui prap jin pen kaching thur awar sai nangkapale jia phan si Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbianglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi atuma phan kachuni ripadopon kana so pen Trison Lekhe report Karbidene News Mili tuma sulong ke asuki aldin ulu sitami rat kecuti ba kadura bila konsilang kecuti na dani kontuta sampidang so la sila usumar kicari apaidan ya non nang dubom lo tani school building sta asap wa yang paruni bet anke LKG pahini dulu 1 2 LKG dulu aku kelas 1 dan kelas 5 tok ke indeng troksian dukok lu lasi ke kedua tim ta kaduri lo ini ya kai be kancar muka tai be suki blackboard ang ton kan abe lapen ke usumar ki dudung ta dudore dan hasila hai tan itun hande nong sini nang itun formena sol mane lang kon ikutan te kusirang nang kon butel hai tan itun han Rabin kan school building nang tiji lapen hai furniture muka tan nang tiji kan nang suni building Normally Karbidene News pin anek sama berita penglapan sekarang ton pon iklo lang ik bom tame Karbidene News channel tome thak me